نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans par rapel seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Fajr. Avan nou vinn avek li direkteman, li pa enn premie nouvel pou personn parmi nou ki ofe, se parmi bann soura ki nou trouv enn aya, e sa aya la, sa verse la, li mem repet pli boukou dan Koran. Li mem repet pli boukou dan Koran. Se ki aya, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "فبأي آلاء ربكما تكذبان؟" فبأي, fa, donk. Bi, vedir par ki? Par ki? Kan lemo donk vini, vedir bizin kiksoz ki vinn avan. Kan kiksoz la pran plas, e la nou dir, donk, ki to pou fer aster? Mo'nn fini amenn sa, mo'nn fini amenn sa, ki to pou fer aster? Donk, nou amenn fa. Bi, li vinn par, ay. Ay, se, on dirait, ou ena leswa la. Ale, rode. Se par bann mo ki ou amene pou poz bann kestion. Al, ala, se tou bann bienfe. Bienfe isi, ou kapav imazine lemo ni'ma osi, bann bienfe, bann faver. Me bienfe isi, li retourn osi dan bann mo, dan bann kiksoz, dan bann aksion ki montre lazistis Allah. Ou kone enn faver Allah, se pa zis kan ou resevwar. Me enn faver Allah, se parfwa kan li pa donn ou osi kiksoz. Me selman nou, insan, mankman ki nou ena, nou trouv zis kan Allah donn nou, ala inn fer faver lor nou. Me parfwa, dan pa donn nou kiksoz, ala inn fer enn gran faver lor nou, sa. Komie, par exanp, kan inn fini ariv maler la, lerla ki zot pou dir, si mo ti kone mo pa aste sa motosiklet la pou li. Al-an, aster la ki to dir sa. Bienfe la vedir kot ti ete. To ti priv li sa motosiklet la, laz 15 an. Krwayan bienfe, li, zanfan la, li, li'nn demande, li fer dwa tou, be twa paran, to pa'nn reflesi sa ler la. Lakoz rezonnman se kwa? Ou kone dan tipti mo pa'nn gagn, mo pa kapav priv li. Ah, kouma ki to rezonn sa la, twa? Ena paran koumsa. Ou kone mo pa'nn gagn dan tipti, mo pa pou priv li. Ok, si laz 15 an, li fini konn motosiklet, laz 20 an, li fini konn loto. 30 an ki to pou donn li avion, sa enn fwa la? Ena laz 40 an, 45 an, aster pe aste motosiklet. Donk, letan nou get sa rezonnman la, letan li al fer pli devan, li al realize ki plito pa ti gagne. Donk, faver Allah, li pa vinn zis dan sa ki li donn nou, me li vinn osi dan kiksoz ki li finn priv nou. Rabbikuma, ofet, lemo se Rabbik, to Rabb, me selman finn azout ma ansam. Ma, se enn parmi bann mo ki nou amene parey kouma nou dir, lillahi ma fis samawat. Alladhi, selwi. Vedir ninport kwa. Lillahi ma fis samawat. Tou kiksoz ki ena dan lesiel later. Vedir ninport ki faver, ki bienfe ki to Rabb inn fer, tukadhiban. To anvi demanti. Nou pou trouv تكذبان, li duel. Li duel. Se pou sa ki lemo Rabb, li vinn ربكما. Dan langaz arab, nou ena singilie, nou ena pliriel, omilie nou ena duel. Vedir kan ena de. Dan langaz arab, nou pena zis singilie e nou pena zis pliriel. Omilie, nou ena duel. Donk, kan nou get li isi, li pa pou retourn lor sa ما الموصولة. Kouma nou dir, لله, non. Li retourn lor sa duel la. Vedir pe koz ar nou doubleman. Pou nou konpran kifer, enn de bann rezon kifer sa ayat la repete plizier fwa, li bon nou konn kan soura la finn desann. Kan nou konn kan soura la finn desann, nou relir li, nou pou al konpran ki Allah سبحانه وتعالى, parmi bann sazes ki fer, li finn repet sa aya la. Nou get li, soura la koumans par Ar-Rahman. Vedir Allah pe koz konsernan so pitie. Nou kone ki parmi bann nom Allah سبحانه وتعالى ki atas avek pitie, se Ar-Rahman Ar-Rahim. Isi, li amenn Ar-Rahman, kifer? Parski Ar-Rahman, se le pitie ki anglob tou. Sa mizilman, sa non-mizilman la. Sa krwayan, sa non-krwayan la. Sa lobeisan la, sa dezobeisan la. Zot tou, zot tou gagn pitie Allah. Donk, li koumans par sa. Answit, li koumans detay sertenn kiksoz pou nou. Bann kreatir ki nou pa kone ki aksion ki zot pe fer, malgre ki nou temwagn zot devan nou. Soley, lalinn, zetwal, nou trouv zot. Me selman, eski nou kone ki zot pe fer? La, li koumans explik nou. Li koumans explik nou sertenn kiksoz ki pran plas lor later, ki nou trouve lalozik pa pou kapav explike, me li fer nou kone ki limem ki fer sa. Li kontigne par li koumans fer nou konn konsernan bann ki finn dezobeir li. Answit, li vinn avek bann ki pou dan Jannah. Enn fason oubien dan lot, si ou lir soura Ar-Rahman, ou trouv koumadir inn rezim lobzektif de dawa. Inn rezim li. Refleksion lor lakreasion, refleksion lor bann kreasion ki pre avek nou, valer dounia, enn kout li pou fini, bann ki dezobeir Allah, zot konsekans, bann kiksoz ki pou fer enn dimoun pa dezobeir Allah, ولمن خاف مقام ربه جنتان, rekonpans de bann ki finn obeir Allah. Inn amenn tou. Letan mo gagn enn summary de sa soura la, letan mo al aprann aster, res kelke mwa pou le Profet صلى الله عليه وسلم kit Makka pou li fer hijra, li ale. Res kelke mwa la. Allah سبحانه وتعالى revel sa soura la ver li. Regete aster. Dawa inn koumanse depi 13 an de sela, dan Makka. Komie bann soura ki'nn desann dan Makka, al get zot konteni, inn rezim li ladan la. Pe rapel zot mem, ena enn kiksoz ki apel lamor, sa dounia la pena valer, zot kontign dezobeir Allah, zot gagn tel pinision, so lobeisans, pe rapel zot mem, pe rapel zot mem. Me letan res dernie fwa, pe ale aster. Pa pou ena ankor soura pou desann kot zot la, hein? Get pandan 12 an inn koz ar zot la. Zot demanti, zot demanti, zot devir tou. Ale. Apartir de la, Allah سبحانه وتعالى net summarize, rekoumanse. Lerla, a sak fwa li poz zot lakestion, فبأي آلاء ربكما تكذبان. Bon, ki to pou demanti aster? Parski an de fwa, inn fer twa rapel la, la. Enn fwa kan ti desann bann soura, inn detay letou. La dernie ler pe donn twa zis bann gro tit. Eski to kontign dezobeir? Sa se parmi bann prev, ser frer, ki montre nou avan Allah subhanahu wa ta'ala atrap enn dimoun, li pou anvway enn kikenn pou rapel li. Li pou anvway enn kikenn pou rapel li. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Allah subhanahu wa ta'ala dir, nou pa pou pini enn personn osi lontan ki nou pa anvway enn rasoul, enn mesaze ver li. Vedir enn kikenn ki rapel li. E sa ki mo'nn deza fer rapel, parmi bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala met dan prinsip lavi kan enn dimoun li sinser, kan dimoun la pe fer fas a enn difikilte, enn problem ki li pa kone dan lavenir, depi bann imin parey kouma li, Allah subhanahu wa ta'ala pou anvway enn kikenn pou konsey li, san ki li demande. Prinsip Allah, li pou rapel ou li. Sa pou li, konsernan dezobeisans. Me ou aster, enn lot prinsip ki Allah ena lor le rapel. Enn dimoun ki sinser anver Allah, si li pe fer fas a enn problem, li pa kone li. Zordi li pe al travay ki plan bann la pe maniganse kont li. Li pa kone. Li pe ale trankil li. Prinsip Allah se kwa? Li pou anvway enn kikenn rapel li. San mem ki li demann dimoun la. E parfwa san mem ki li konn dimoun la. Kouma nou konn sa? Kan nou get listwar de Mousa alayhi salam. Letan li sot, li pe retourne, vedir apre avwar ki li finn touy sa personn la, li pe vini normal li. Vedir kouma nou dir, li pe retourn lakaz. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. Depi kwin la Madina, lavil, enn dimoun vini avek li vit, vit. رجل, enn dimoun, enn misie. Li pa konn li. إن الملأ, sertennman lerwa pe rod twa pou touye, pa ale. Mousa pa konn nanye. Ser frer, wi, Mousa alayhi salam pa ankor gagn larevelasion. Li pa ankor vinn profet la, fode li ale pou li gagn larevelasion. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir ki mwayin pou fer li pa ale. Ti kapav blok so sime. Me selman Allah anvway enn konseye, dir li, pa ale, bann la pe rod twa pou touye. Sa se laprev montre nou, kan enn personn li sinser anver Allah, si li pe fer fas a enn problem devan, depi insan kouma li, depi dimoun kouma li, pou ena enn kikenn pou vinn averti li. Se pou sa, dan din montre nou, pa gagn traka, kisannla ki pe gagn ou traka. Gagn traka, Allah ki panse lor ou. Li pran laresponsabilite lezot. Pa gagn traka, kisannla pe gagn ou traka? Sa, enn fos traka sa. Me gagn traka devan Allah ki ou reprezante. Allah subhanahu wa ta'ala pran responsabilite leres.